La tos seca y la tos improductiva. Es verdad, porque la tos productiva, toses un poco y te ha hecho los deberes de lo productiva que Te ha hecho es, un ¿eh? Excel. Tos productiva es la que te saca moco, ¿no? Entiendo que sí. Prefiero Es lo como, del Excel. Ya que toso, te saco moco, porque soy productiva. Y la tos seca. ¿Qué es la diferencia entre tos improductiva y tos seca? Tos seca es cuando toses y se te queda todo esto que lo notas. Y improductiva que no saca moco, pero que puede llevar saliva. Te lo has inventado ahora mismo esto. No, pero... O sea, sí, me lo he inventado, pero con un razonamiento. ¿Y qué es lo contrario de la tos seca? La tos mojada. Fuente de agua. La tos mojada es cuando las señoras mayores tosen y se les escapa un chorrillo de pis. Que necesita- ¿Sabes?